Non le balla adesso Non taci tu Ma che sei? Tu sei veramente un per... Ti vuoi dare la mano? Mamma mia Sei pesantissima Oh come home baby Mi fai così arrabbiare quando fai così Princess There you go What have you got princess? Mamma! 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 Mamma mia Sam? Kimmo? C'è Mor vaan C'è Mor Grazie a tutti.